Merhaba arkadaşlar, bugün ilk kanalım Köpek Karşı kanalı ve bugün evet İpek Nur var ve benim adım Berkay. Bugün biraz az olacak, like atarsanız daha iyi videolar gelecek. İpek Nur size silahımdan bir şeyler yapacak, yani diyemiyorum ben. Like atarsanız o kadar güzel videolar gelir, görüntüleme falan. Ya çok mutluyum. İlk kez kanalımı açıyorum. Genç, bu arada size bir şey diyeceğim. Bu Discord yani biliyorsunuzdur, Minecraft'taki uygulamalardan falan kaydol diyorsunuz ama benim e-postam falan yok. E-postamızı falan açacağım. E-postamı bugün açacağım. Ve bugün kanalımı açtım. O yüzden de çok mutluyum. Hadi o zaman Happy Mod, Sarkı Evreni, Discord, Minecraft'ta herkes biliyor, onları göstermeyeceğim. Mobize'ne de. O zaman şu üçünü gösterelim. Discord'u da gördünüz. Bunu Happy Mod çok güzel bir uygulama. Bakın Minecraft'ın bir sürü modları var. Hepsini indiriyorum. İsterseniz dünyanın en pahalı şeyini bile söyleyin, yükler. Tabii ki PlayStation'lar hariç Fortnite yükleyebiliyor ama PlayStation oyunları hariç Fortnite yükleyebiliyor. Şimdi Sarkı Evreni şöyle bir şey. Sarkı açayım, sıkılmayın. Hem o silahını yapana kadar ben de sarkı dinleyerek arkadaşlar birlikte yaparız. Minecraft oynar ben. Ne oldu? Bir şey olmadı. Neyse. Bir şunu çalalım bakalım. Bilmediğim sanırım. Gece olur, ben uyanırım, aklım o... Neyse şunu açalım. Sarkı Evreni'nde. Sevdan cehennem kalbin mesken oldu ama Şöyle bir soru çıktı Mobizen. Hem video çekiyorum hem Minecraft oynuyorum hem de şarkı dinliyorum. O yüzden biraz internet kesebilir. Abone olup izleyin ve bir sorun çıkıyor. Bir şey yapamıyorum şöyle. Bir dakika bir şey yapacağım. Ay tamam. Bizi görmek istediğimizde böyle görebiliriz belki. Şu aşağıda. Ne? Dışarıda. Kırmızı çöp. Neyse bu arada abone olmayı unutmayın. O zaman videoya geçelim. O yazıyordur, bir bakacağım. Şöyle koyayım bir dakika. Şeyler birazdan en iyi videolarda. Abi
kaybım oldular. İhanet mührü çözdü hadi bana eyvallah. Neyse onu bekliyorum böyle. Sana bu yönetimi. Yandım, yandım Allah'ım. Size şimdiden göstereyim ya, merak etme. Tamam. Arkadaşlar biz sizinle oyalanalım Berkay'a kadar. Evet. O zaman bekle bir. Bence de. Bir dakika. Arkadaşlar ben göstermeyeceğim. Bekleyin. Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz videoya. Şimdi bir saniye arkadaşlar. Şimdi evet. Oldu sanırım ya. Olmadı. Hayır böyle değil. Zaten biz video çekiyoruz. Arkadaşlar bu kadardı. Diğer günde Evet sürpriz arkadaşlar. yapacağız. Ben şunları falan Bu gösterdim. videomuz bu kadardı. Abone olun ve like atmayı sakın ama sakın unutmayın. Ve bu arada görüşürüz. yorumlardan belki şarkı da gelebilir. Bunun için de bize yardımcı olun. Görüşürüz.